Nagaland te pani giri kena ahia tu next week tak giribo koise aro hoshiar thakibole koi ase. Pani gira nimite alag alag jaga te effect hoi kena ase. IB weather report sabo reporter Atona Lo de. Nagaland dry state te ajikali pani bishi giri kena sob jaga te biji na ase aro ahibole din te bi etu pani giribole laga predict kuri na ase. Nagaland State Disaster Management pra koise ki date 24 tak etu moderate pra severe rainfall, mane etu pani bishi giribole laga predict kuri na ase aro taikhan etu precautionary measures bi bahar te jabole time te nohoile bi etu jungle nohoile bi nodi side phale etu jabole mana kuri kena ase. Mane etu precautionary measures moikhan loi kena ahibole laga etu predict kuri na ase. To moikhan jana nisna ajikali Gujarat te etu cyclone Biparjoy koi kena etu cyclone aha nimite etu laga effect pra sob etu alag alag jaga te hoile bi etia effect kuri kena yate Nagaland te hoile bi pani ajikali pani giri kena aha laga ase. Aro etu pani giri laga to sob district te bi eneka giri kena ase. Kintu yate specially Dimapur te etu pani continuously bishi girise koile etu flood hoi kena aha laga tu last Sunday pra kunba jaga alag alag colony te flood hoi la tu etia tak bi pani tu sob nasuki kena eneka aro continuously aji bi eneka pani gira tu kunba jaga te tu aro eneka flood hobole laga chances bishi ase aro kunba jaga te tu etia bi pani nasuki kena colony khan tu etu drainage system block hua nimite etu sapa nakura nimite etia tak Dimapur te tu kunba jaga te tu flood hoi kena ase. Jua kali Gujarat te hoile bi cyclone Biparjoy ahi kena etu bishi jaga te affect hoi kena ase aro 94,000 opor te taikhan evacuate kuri kena etia ahi ase aro Rajasthan te hoile bi pani bishi giribole laga eneka gira laga khobor etia moikhan jani pai ase. Etu ekla nohoi kena Nagaland te hoile bi etu next week 24 tak tu etu pani bishi giribole laga karne etu koi kena ase. Etu karne etu precautionary measures lobole laga kotha koi kena ase. Etu opor te hoile bi hoi etia district administration, DMC khan hoile bi etu SDRF team khan hoile bi para tak etu drainage khan bi etu jabra khan ki block kuri na ase tate etu sapa kuribole kosis kuri kena ase. Kintu moikhan public khan hoile bi cooperate kuri kena contribute kura nai koile yate especially Dimapur te tu aro flash flood eneka flood ahi kena aro bishi digdar hobole laga etia etu dikhi pai ase. Assam, Manipur te bi eneka pani bishi gira nimite kunba jaga te tu hoi, kunba jaga te tu aro effect hoina thaka laga ase. Sob manu hoshiar thaki kena eneka Nagaland State Disaster Management khan pra eneka pani giribole la predict kurina thaka laga opor te ekta precautionary measure loi kena moikhan thakile bishi bhal hobo. Etu cyclone laga khobor aro weather update bi moikhan etu cover kuri thakibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.